Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рмаҵзура аусзуҩцәа агәҭынчымра ӷәӷәа аадырԥшуеит абылра иахҟьаны иҟало амашәырқәа рзы. Иҳаҩсыз ашықәсазы 800 инарзынаԥшуа амцакрақәа ыҟан. Урҭ ирыхҟьаны 15-ҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы иҟаз абылра иаҳнарбеит ауаа рацәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы абылра иаҳа ашәарҭара шацу. Ҳтәыла аџьармыкьақәа рҿы иҟаҵаз агәаҭарақәа иаадырԥшит абылра ацәыхьчаразы иахәҭоу аԥҟарақәа шынагӡам, азгәеиҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Уи иажәақәа рыла, адәқьанқәа рыԥшәмацәа аԥҟарақәа реилагаразы ирыцу ахараԥса ахьмаҷу азы агәаҭарақәа мҩаԥызго рабжьгарақәа нарыгӡом. Гал инаркны Гагранӡа аџьармыкьқәа зегь гәаҳҭахьеит, иҭыхны, иаҭахыз аматериалқәа зегь ҟаҵаны, аиҳабыра рҟынгьы наганы инҳажьхьеит. Уи сынтәа мацара акәӡам, ари ҳаҿы хышықәса, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала акырынтә. Насгьы абри апредписание ҳәа изышьҭоу иагу, еиҳараӡак нарушениеқәа иҟоу зегьы-зегьы иҩны ишьҭаҳххьеит, аха макьана еиҭах исҳәоит, абри аштрафқәа шьҭырхаанӡа, иацҵаанӡа макьана аҽаԥсахра ҳәа егьҟалом. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахараԥса ашьҭыхразы аминистрцәа реилазаарахь ажәалагала ҟарҵеит, аха макьана аҭак ыҟам, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Аиҳабыра ҳареи ҳабжьоуп еицәажәарақәа. Ҳара ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо 2015 шықәса рзы ҳагәы иҭоу ҳапланқәа шьҭыхны иӡбаны аиҳабыра раԥхьа иқәҳҵахьеит. Насгьы ираҳҳәоит иахьатәи аҭагылазаашьа азыҳәан иԥсахтәу, иҟоуп аҭагылазаашьаҿы иԥсахтәу. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан аӡаҿы иҟало амашәырқәа. Иааиуа аԥхынтәи асезон ҳазыхиоуп, азгәеиҭоит аминистр. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ҵыԥх 14-ҩык амшын аҿы иӡы ааҟәрылеит. Урҭ рахьынтә 10-ҩык ԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭааз роуп. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит аԥсшьарҭа ҩнқәа рхы ахьеиргар шакәу рысасцәа ашәарҭадара рзы аԥҵара, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь уи шаҵанамкуа. Ажурналистцәа азҵаауан ҩаԥхьа Донецкҟа гуманитартә цхыраара ашьҭра залыршахома ҳәа. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, ҳтәыла ахадара иҟарҵаз ацхыраарала иаарласны Донецкынтәи 25-ҩык ахәыҷқәа ҳтәылаҿы рыԥсшьара шреиҿкаахо. Иалацәажәан иара убас Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭеи дареи рнапы зҵарыҩраны иҟоу аиқәшаҳаҭра. Уи иалҵшәахоит зымҽхак ҭбаау азеиԥш ҽазыҟаҵарақәа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.